Чӑваш ҫӗрӗн пултаруллӑ ӑсчахӗ, литература ӗҫченӗ Атнер Хусанкай ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ӑна саламлама тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем, культура ӗҫченӗсем Константин Иванов ячӗллӗ литература музейне пухӑнчӗҫ. Чыслава пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн тата СССР халӑх артисчӗн Вера Кузьминан ывӑлӗ, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ӗҫченӗ Атнер Хусанкай 65 ҫул тултарчӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлне ҫамрӑк ӑру сахал пӗлет пулин те, халӑх пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшни чӑваш историйӗнче яланлӑхах. Вӑлах Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш президенчӗ, 1993 ҫулта Чӑваш Республикин президенчӗн кандидачӗ тата Чӑваш Енри тӗрлӗ саккунсене пуҫараканӗ. Ун ӑсӗ нумай. Ҫав ӑса чӑваш халӑхӗшӗн ытларах усӑ куртӑрччӗ те сая ан кайтӑр тесе каласшӑн. Ну, ӗнтӗ. Кӗнеке те ҫырма пултарать. Ашшӗн пултарулӑхне те тӗпчеме пултарать. Ну, тата ытти те. Ун, мӗнле калас, малашлӑхи ӗҫӗ ҫав тери анлӑ та пуян темелле. Атнер Хусанкая чӑваш культурин чи паллӑ ҫыннисем, унӑн тилхепине тытса пыракансем саламлаҫҫӗ. Анчах та кашнин парни расна, хӑйне евӗр. Калӑпӑр, Шупашкарти улттӑмӗш шкул ачисем Петӗр Хусанкайӑн ывӑлне Атнера халалласа ҫырнӑ сӑввипе саламларӗҫ. Сӗм вӑрманӗ каш та каш, сулхӑн ҫилӗ ваш та ваш. Эс ан ҫуйӑх, ан ҫухраш, ҫывӑр печӗчӗ чӑваш. Ӑрӑпа ан тапкалаш, аллупа ан ҫапкалаш, аннӳпе эс ан тавлаш, ҫывӑр аптраман тавраш. Туманни май таран тӑвас текенни вӗсем юлнӑ пур та вӗсемпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ну, сывлӑх пулсан, мӗн тусан, туса ҫитеретпӗр-ха майӗпен. Пур, шухӑшсем нумай. Ӗмӗтсем нумай, ну, мӗнле каламалла, майӗпен, майӗпен пурнӑҫа кӗртмелле. Хальлӗхе тепӗр кӑштах ман пурнӑҫ сапаланчӑк пулнӑ. Политика, ӳнер, унта чӗлхе пӗлӗвӗ, ытти-ытти ӑслӑлӑх тейпӗр. Халь мӗнтерех халӗ ирӗклӗ ҫын. Атнер Петровича ӗҫтешӗсем ытларах иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсемпе палӑртаҫҫӗ. Шӑп ун чухне унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пурин умӗнче те пулнӑ. Политика ыйтӑвӗсемпе ӗҫленӗ, паянхи куна вара пач урӑх ҫулпа пырать вӑл. Халь ытларах культура енӗпе тӑрӑшать. Публицистикӑпа литература статйисем уншӑн чун апачӗ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.